Nyob zoo os, hnub no kuv yuav los qhia nej tuav ib co kua txob txiv lws ntsw mov nplaum thiab ntsw nqaij ntsw txhua txhua yam zaub na yom. Ces ua tau yooj yooj yim thiab qab tshaj plaws li, peb cov laus cov hluas nyiam noj tag. Ua ntej no kuv coj nej mus de kuv cov txiv lws nraum qab tsib taug tso na. Kuv tsob lws ces de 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 noj ces twb tuag tag li no li os. Tom no tseem hlais ib co ntsis ntau ntau tab sis mas nws twb me ntsis tuag lawm na. Cov zoo li no xwb thiaj li qab na. Cog hauv vaj hauv tsev xwb ces tsis rau dab tsi li ces yus yuav noj nyoos li no xwb los yeej tau na. De coj pais tuav kua txob noj. Lub caij no ces tab tom txi cov txiv lws no zoo heev os. Txi lawm tib co zoo nkauj khov kho li no xwb. Kua txob ces kuv nyuam qhuav tuaj de nag hmo tag ces tsis tau liab heev. Tseem lawm cov daj daj tsis tsawv li no xwb. Cov kua txob no ces cov loj loj no tsis tshua ntsim os. Cov no tsis tshua ntsim na, cov kua txob no na. De cov no coj pais na, coj pais muab ci ces mam tuav kua txob na. Kuv muab cov kua txob txiv lws no coj los tsaug dej tso mam muab mus ci na. Yog koj muaj cov kua txob ntsuab ntsuab tej lub loj loj no koj coj los ci xyaw haj yam qab. Ces kuv tsaug tag lawm ces kuv coj mus muab ci yom. Ces nov kuj yog qij thiab hauv paus do liab, nyob ntawm nej xwb os, nej nyiam noj ntau ces nej ua kom ci kom ntau xwb yom. Tom qab ci cov lws tag ces kuv los mus ci cov kua txob no. Thaum tag li no lawm ces kuv mam mus npaj tuav lawm xwb na. Ces no ces kuv yuav muab cov kua txob no coj mus muab tuav ua ntej. Cov no ces yog qij thiab hauv paus do liab na yom, muab tuav ua ntej, rau qhov cov no tsis muaj dej ces koj tuav thiaj li mos na. Kuv kuj rau ntsev, rau suab thaj los yog suv nkawm thiab me me piab vam li no. Yog koj noj tsis tau piab vam ces koj rau cov piab vam qaib uas los yog lawv muab zaub ua piab vam ntawd na yom, coj los xyawv. Tuav li no kom mos mos. Thaum zoo li no ces koj mam muab cov txiv lws no coj los tuav tom qab. Yog hais tias koj nyiam noj pas les ces koj nce, koj muab ib qho pas les li 1 tablespoon kua pas les coj los xyaw. Yog koj tsis nyiam ces koj rau nab pas ib yam li kuv rau no xwb. Thaum koj tuav tau li no lawm ces koj saj, yog hais tias nws tshuav dab tsi tsis tau qab meej koj mam li rau rau xwb yom. Ua yooj yooj yim xwb kuj tau noj lawm thiab. Ces hnub no ces kuv kuj coj los ntsw kuv cov zaub ntxim ntxim qab ntawm no na. Ua tau ib tag ntxim ntxim qab zoo li no thiab. Es ua tsaug koj lub sij hawm los saib kuv hnub no, mam sib ntsib dua nawb.